Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social omog̃uahẽ ndéve Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo ha Fundación de Religiosos para la Salud rupive ha avei ko emisora, ko jejaporã oñangarekoséva ha omongueraséva pe mba'asy hérava cáncer del cuello uterino. Oremaitei enterovéape g̃uarã ha aguyje peẽme roikehaguére pende rógape ko rrádio rupive. Che réra Ana Melo. Che réra ha'e Dani Mendoza. Kóa ha'e hína ore poapyha jejaporã prevención ha control cáncer del cuello uterino rehegua. Cáncer del cuello uterino ha'e hína peteĩ mba'asy opy'apýva hína salud pública-pe ko ñande retãme ha avei América Latina-pe. Ko cáncer cuello uterino rehegua ha'e hína oĩva tenondetépe umi cáncer ginecológico apytépe oporojukavéa. Ñanderehe odepende heta kuñanguéra ha ogaygua ñande retãme omboporãve hekovekuéra ha toguereko'ỹ peteĩ mba'asy ikatúva jajei chugui jahecháramo a tiempo. Roĩ aja ko rádiope, pehendúta orendive Juliana-pe ojehuva'ekue Sosakuépe. Sosakue ha'e peteĩ compañía oikohápe Juliana ihentekuéra ndive. Ko rrádio rupive jaháta Sosakue peve ha ñahendúta joparápe pe iñe'ẽnguéra. Ko'ág̃a opytáma penendive Juliana. Ha'e pendegueraháta amo Sosakue peve. Vacaciones de quince ohasáma. Rohojeýma colegio-pe ha rojotopa peteĩ sorpresa rehe, ja peikuaátama mba'épa. Kuñakuéra che pueblo pegua katu oikuaa rire que la pap ojejapo porãramo ndahasýi oñemoag̃ui hikuái centro de salud-pe, ha che ru katu ojepy'apy gueteri pe reunión rehe umi acopiadores-kuéra ndive. Ág̃a ñag̃uahẽ vove colegio-pe akonsegíta enterovéa celular número. La problema ha'e la saldo. Ndaha'éi mante rei erekótava Rosa. Iñepyrũrãko reimo'ã ikatuha reñe'ẽ cuanto oĩandi ha remensajea enterovéandi. Ha upéi, nde erekovéi vove la saldo, siémprema rejeruréta nde rúpe. Ha upéva ndaigústoi. Ha upépe eñepyrũtama ipuru'ive la nde saldo. Ndaikuaái. Ko'ág̃a ndahejái voi la che celular. Nde, mba'e oĩ pe colegio tejídore? Ehecha pio. Ndaikuaái. Ha'ete peteĩ pasacalle. Oime arã oñepromociona algo hína. Chéve umi pasacalle ndachegustaiete voi. Mavave nonohẽi ichalaipa peve. Por ejemplo, upe pasacalle fiesta patronal rehegua jaohasapáma la fiesta oĩ gueteri upépe. Ha ma'erã. Ha upéva ko jajerurénte arã alguno-pe toipe'a. Emañami, ndaha'éi ni peteĩ promoción. Eh, ha'e peteĩ mensaje. Estrellita perdoname, te quiero tanto. Mávapa oime arã la estrellita? Mávapa omoĩne ra'e ko pasacalle? Mba'éichapa Juliana? Rosa, mba'éichapa? Iporã. Nde, Fátima, máva piko omoĩ ko pasacalle ko'ápe? Ndaikuaái. Mavave ndoikuaái. Iko'ẽntema ko'ápe. Ndoreikuaái mávapa Estrellita. Estrellita. Che ndaikuaái aĩ mávapa la Estrellita. Ha upéi Patricia. Iporãnte ha nde Juliana. Mba'éichapa Rosa? Ndoroikuaái máva oime va'erã hína Estrellita. Mave ndahérai Estrella ápe. Estela la pe segundo curso pegua, péro upéicha rire he'iva'erãmo'ã Estelita. Péro upe Estela ndaroviái ichikone hag̃ua. Nosẽiha voi. Ndorekói haguére permiso osẽ hag̃ua nde'iséi ndikatúineha oreko ichíko pérupi. Bueno, la tema ha'e oĩha peteĩ enamorado ohejava'ekue peteĩ mensaje ichíkape. Ichíkape g̃uarãnte. Ko'ág̃a enterovévama olee la mensaje. Ha'e rire ichíkape g̃uarãnte, orahauka ramo'ã chupe peteĩ mensaje. Péa ha'e peteĩ mensaje ikatu hag̃uáicha enterovéa olee. Ha upéva ko la idea, oipota enterovéa oikuaa ha'e ohayhuha chupe, térã oipota ha'e oikuaa notĩriha omombe'u hag̃ua enterovéape. Ndaikuaái, upéicha lénto nde hína la mensaje. Nde ehayhúrõ álgienpe rejapo va'erã álgo iñorihinaletereíva. Upéva chéve g̃uarã iñorihinaleterei. Patricia, ndéve piko ndegustáta algúno ojedeklara ndéve peteĩ pasakállepe? Ndaikuaái, péro irromantikoiterei. Ha peteĩ karia'y ojedeklarárõ ndéve igustoiterei la kuñanguéra neenvidiapa. Ay, Juliana, nde naneromántikaiete voi. Ha oiméne upéicha mba'e. Ndachegustái enterovéva oikuaa peteĩ mba'e ha'éva chéve g̃uarãnte. Erahakasérõ peteĩ mensáhe algúnope, erahaka va'erã pe mensáhe upe persónapente. Ha erahakasérõ peteĩ mensáhe enterovévape, emoĩ peteĩ pasakálle. Che nantendéi, che ndachegustái ã mba'e. Ñaha'arõte jahecha mápa ou oipe'a ko pasakálle. Upépe jaikuaáta mápa Estrellita térã mápa la enamorado. Nde, pejapo piko la pende tarea de vacaciones. Che kuehe ramo ajapopa. Jaha, ñane renóima la directora. Ñañe'ẽta upéi. Ápe areko la nde harina hína ña Florencia. Bueno, upéantema. Mboýpa che rupytypa ña Pablina? Nde rupyty veintiséis mil. Erekópa hína hutoite? Si, chéve g̃uarãrõ agueru. Ah, ha janohẽma la número ha hag̃ua ko'ẽambuérõ centro de salud-pe. Ahenói ha añe'ẽ pe licenciada Ru ndive. Ha ko'ẽambuérõ pe g̃uarã aguereko la che turno. Pe estudio rire apytavéta tranquila. Ha ha'érõ pe ahenduháicha. Ndahasýi ha ñandetrata porãha hikuái, che ndacheproblémai. Upéicha ningo he'i enterovéa. Che ningo aporandu Erme, Mechi ha Zoráidape, ha enterovéa he'i chéve lo mísmo. Che ningo avei anohese la túrno, péro pe ótra semánape g̃uarã. Ha'e va'erã peteĩ día sa'ivehápe che hénte. Ah, ahecha ningo ojekambiaha la partído fécha. Ohasa viérnespe g̃uarã ha ojehugáta Isla Porã estádiope. Ha'ete ningo ñasẽta kampeón, che Dios. Ah, con razón ahendu oñesuspendeseha la kláse pe viernes. Mba'éichapa kuñakaraikuéra. Iporãnte ha nde, don Antonio, mba'épa ñavendéta nde? Ha eme'ẽna chéve ka'a peteĩ pakéte, pe jepiveroguánte. Si, ápe oime. Nde, don Antonio, mba'ére piko ojehugáta la partido final peteĩ viernes ha ndaha'éi domingo entero umi otro partidoháicha? Ha ojetelevisase ningo pe partido. Ikatúta ojehecha por cable entero ñande departaméntope. Ojetelevisáta piko? Upéicharõ ningo ikatúta ahecha la partido che róga guive. Péro ke bien che Dios! La ojehugárõ peteĩ domingo ndikatumo'ãi ojetelevisa pórke kanalkuéra orekopáma ótro kompromíso. Ha otelevisáta ojehugárõ viernes añoite. Upévare okambia hikuái la día. Rafael ningo ohuga porãiterei ha oipota hikuái enterovéa ohecha chupe ohuga jave. Si, oñemombe'u chéve ke pe técnico Tonito ontrenaha mbarete chupe, hasta peteĩ masajista oguereko hikuái ko'ág̃a. Ko'ág̃a antendéma. Nde, don Antonio, ha rekonsegi piko oñeunima hag̃ua enterovéa umi cañicultor-kuéra? Pórke upéva ningo oñemombe'u chéve. Romba'apo hína upévare. Ko'ág̃a areko peteĩ reunión umi compañía Cercal peguándi. Ko'ẽrõ oikóta la reunión acopiador-kuérandi. Ñaha'arõ osẽ porãmba entéro mba'e. Pevendérõ precio iporãvévape la takuare'ẽ, oivéta ko'ápe la pláta sosakuépe. Upéva la roipotáva. Romehoráramo la takuare'ẽ precio, oĩvéta la pláta sosakuépe. Ha ejoguave va'erã la mercadería, ña Paulina. Eh, jajohecháta upéi. Ápe ereko la pláta nde ka'arepy. Adiós. Adiós mante, don Antonio. Ña Paulina, che ahátama avei. Japagapáma ndéve. Jajohecháta ko'ẽrõ. Mba'épa he'ise? Ápe jaikuaáta umi téra oipurúva jepi umi medikokuéra oñe'ẽ jave cáncer del cuello uterino rehe ha avei salud pública rehegua. Cáncer, ha'e umi mba'e okakuaáva ñande retepýpe ndaha'éiva normal. Ha'e umi mba'e ikatúva oñemboheta ñande retépe ikatu'ỹre ojejoko ha'eño. Oikatu ojeipyso opa ore tetepýpe oikóva ha isarambi ñande ryvýre ha og̃uahẽ ambue hendápe ñande retépe. Cáncer cervical, ha'e hína umi cáncer oñembohetáva cuello del útero-pe, kuña vagina ryepýpe, ha'e avei peteĩ cáncer okakuaáva mbeguekatu, oñeñandu'ỹre mba'evete. Ha ikatu ojejuhu ojejapóramo káda áño pe control del Papanicolau. Ojejuhúramo a tiémpo ikatu oñemongueraite. Ñande retãme, amo 3000 kuña rupi, káda áño, ojejuhu oguerekoha cáncer cuello uterino rehegua. Jepérõ hetaiterei oime og̃uahẽva a tiémpo oñemañakã hag̃ua centro de salud-pe térã hospital-kuérape, oĩ gueteri heta kuña ohupyty'ỹva pe tratamiento oikotevẽva okuera hag̃ua. Upévare, ko cáncer cuello uterino rehegua ha'e hína oĩva tenondetépe umi cáncer ginecológico apytépe oporojukavéa. Ko'ág̃a jahajeýta Sosakue peve ñahenduve hag̃ua pe Juliana pueblo-pe ojesucedéva hína. Ha ndévepa mba'e ojehu hína Rosa? Nde rara lento hína. Ndéngo la nechismosavéva ha ne'ĩra ni peteĩ palabra ere pe pasacalle rehe. Aimo'ã eñeme'ẽtaha en cuenta fácilmente. Mba'ére, nantendéi. Eha'arõmi. Nde piko la estrellita Rosa. Chu, anína repukáti. Ahechángo nde ro'áre repukaseha hína. Rosa, che ra'arõmi sapy'aite ndaikatúi ajejoko. Apukaseterei nderehe. Con razón la rekirirĩete hína. Mba'ére piko la repuka? Chéko aimo'ã nde cheja'o jeýtama hína upévare. Rosa, che amiga querida, ndaikatúi reime peteĩ tipo-ndi he'íva ndéve estrellita. Ha nde katu rekirirĩete, ko'ág̃a ntendepaitéma hína. Juliana, Ay, Rosa. Eñekalmamína, por favor. Mba'e la ajapóta? Mba'éicha mba'e rejapóta piko, Rosa? Ha ojeruréngo chéve aperona hag̃ua chupe. Chéve g̃uarãngo itiernoiterei. Áina, Rosa, anivemíntena nde výra. Che apensa ha'e ndacherechái haguére fiesta patronal-pe, opensáne ra'e che ndahayhuveimaha chupe. Ha upévare ipochy ha oho oheka Shirley-pe. Nde, nde nareimo'ãi oineha arrepentido? Ay, Rosa, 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 mba'éiko ikatu ajapo ndehegui? Rosa, akonfia nderehe rerrazonataha en forma. Bueno, rohejáta, jaháma arã che rógape. Jajohecháta ko'ẽrõ. Ah! Ha ciértorõ ojehugataha ko viernes ka'aru la partido final del Teniente Sosa, oñesuspendéta hína la clase. Upe ne akãme ojekurri mboyve mba'eve, arrekomenda ndéve reho hag̃ua kánchape ha reguapy porã pe estádiope ha remaña la partído. Oĩpa? Jarovia'ỹ hag̃uáicha. Nde repensa reína che aaprovechataha ndaiporeimo'ãiha kláse ko viernes ajetopa hag̃ua Hugo ndive. Reimo'ãko ndoroikuaa porãi mba'e Rosa. Bueno, aháma. Chau. Lidia, Ko'ẽrõ areko la reunión umi acopiadokuérandi. Añe'ẽta ág̃a Rafael ha Cintia ndive ani hag̃ua ndereja neaño ni un rato. Roberto, Aipota reho pe reuniónpe ha ndaipotái rejepy'apy cherehe. Chéngo arreposáta he'iháicha chéve doctora Guillermina. Ha Rafaélpe ani remolesta, ha'e ningo oime concentrado ipartido final-pe. Oñentusiasmaiterei hína pe idea osẽ hag̃ua hikuái campeón ha ikatuháre oho ohuga Paraguaýpe. Cintia ningo chepytyvõne, ha'éngo siempre oñangareko la mitãre. Lidia, Nde razón. Ha ko'ýte ajepy'apyve apytávo, aikuaa rire la partido ojehuguataha el mismo día la nde operación jave hospital regional-pe. Ha'e la partido final ha ndaikatumo'ãi aime hendie upépe. Héẽ, la primera vez hína refaltáta peteĩ Rafa partídope. Ha justo la iñimportantevéva. Jarovia'ỹ hag̃uáicha voi, la misma hora. Aha'arõnte ág̃a ani ojepy'apy ha oñedesconcentra upévare. Eheja che kárgope, che añe'ẽ porãta Rafael-ndi. Nde, Rafa, peichaite peve piko okoinsidi? Si, Juliana. Okambia hikuái la partido fecha ikatu hag̃uáicha otelevisa. Ha Lidia piko mba'éicha ohóta la hospital peve? Ha che araháta chupe. Ha'e oñeinterna va'erã un día ánte. Che sobrinokuéra opytáta Cintia ndive. Roberto opytáta hendive hospital-pe. Ah, ha upéicharõ ni ne hermanakuéra ni Roberto ndohomo'ãi la partidohápe nderechávo. No. Péro upéva lo de menos. Che py'apy la Lidia operación, idelikadoiterei. Aikuaa oĩha en buena mano, péro ha'éko ha'epaite che rógape Juliana. Napensaséi la ivaivévare, péro ndaikatúi ni aevita. La cáncer ojeipysórõ ótro órganore, ja mba'evéma ndaikatumo'ãi jajapo. Rafael, nerepensái-arã umía mba'ére. Ajapose oime'ã mba'e, péro che ndaikatúi ajapo mba'eve, ha upéva la che angustiavéva voi. Aha'arõnte ha aha'arõnte la doctor-kuéra ojapo porã la hembiapokuéra. Aha'arõ, aha'arõ, che jukáta pe nervio. Rafa, che rógape roipota vove osẽ porã álgo. Ore rojapo jepi peteĩ promésa. Ropromete ha rokumpli peteĩ esfuerzo ndetuicháva. Namombe'úi arã nde kóa, péro, por ehémplo, che ru opromete kuri osẽ porãrõ chupe la inegosiasión, oñenkargataha omantene pe Colegio Virgen del Carmen técho durante siete áño. Ha mba'e ikatu che apromete? Ha apromete peteĩ mba'e jahechami ijetu'u arã ndéve g̃uarã. Aikuaáma, Juliana, ajapopaitéta la ikatumíva ha aprometéta tres goles partido final-pe g̃uarã, che hermana osẽ porãmba hag̃ua la ijoperasiónpe. Péro Rafa, tres goles ere kuri chéve ijetu'uetereiha rejapo hag̃ua peteĩ partídope. Si ijetu'u niko, péro la ifásil rire ningo naisentidomo'ãi. Péro Rafa, hasyetereítango péa. Che hermana rejapóta pe esfuerzo, apromete ajapotaha tres goles che hermana salud rehehápe. Ha ko'ág̃a aháta aheka pe Armando-pe kinesiólogo-pe. Ko'ág̃a oĩ hína Rosa rógape ojapo hína itúvape masaje. Ha muchas gracias. Ehendúva, tres goles. Rafa, tres goles ko hetáma. Bueno, aháma, y gracias. Ah, ha peikuaáma piko máva la enamorado oñemoĩva pe pasacállere. Ha peikuaáma piko máva la Estrellita. No, ndoroikuaái. Oĩ gueteri piko pe pasacalle Colegio Tejido-re. Sí, oĩ gueteri. Upéicharõ entéro Sosakue oleepámane ra'e pe mensáhe enamorado. Y sí, upeichaite nio. Oĩrõ escrito peteĩ pasacállere ningo entéro Sosakue ohechapámane ra'e. Ay, la aikuaaséva ma'erã oskrivi peteĩ mensáhe peteĩ persónape ha enterovéva oikuaa hag̃ua. Nantendéi. Bueno, rohejáta Rafa pórke ko'ẽrõ che ru ha nde rovaja ha umi ótro cañicultor-kuéra orekóta hikuái pe reunión acopiadores-kuéra ndive. Amoirũ va'erã chupe ko'ág̃a ake mboyve. Y bueno, jajohecháta upéicharõ. Gracias. Ñaime hína programa Control ha Prevención Cáncer Cuello Uterino rehegua. Ejapouka hag̃ua pe Papanicolaou estudio, reikotevẽa ikatu reg̃uahẽ opa servicio salud rehegua odependéva Ministerio Salud Pública-gui, pe Unidad de Salud de la Familia térã Centro de Salud guive opa hospital peve. Aníke nderesarái, opa estudio ha avei tratamiento-kuéra ojejapóva ko'ã servicio de salud-hápe, paciente-kuéra ndopagái mba'evete. Ko'ág̃a jaguerekóma ñane retãme pe vacuna ojeipurúva virus del papiloma humano cóntrape. Ko virus del papiloma humano ha'e hína ombohasýva ha omoñepyrũva pe cáncer cuello uterino rehegua. Ko áño 2013 guive oñepyrũ pe campaña de vacunación gratuita ha opa mitãkuña ombotýva ko áño 2013-pe diez térã once años ojevacunava'erã ko virus del papiloma humano cóntrape. Mitãkuñakuéra ombotýva ko áño 2013-pe diez térã once años ohupytýta mbohapy vacuna cáncer cuello uterino rehegua cóntrape. Peteĩ vacuna oñepyrũrã, pe mokõiha vacuna ohupytyva'erã un mes rire ha mbohapyha vacuna ohupytyva'erã seis meses rire. Ko'ág̃a jahajeýta Sosakue peve ñahenduve hag̃ua pe Juliana pueblo-pe ojesucedéva hína. Mba'éichapa Rosa, ne'ĩra gueteri oikopa Armando? Che g̃uarã jaikopátama. Oñekambiáma la partido fecha, Rafa? Upéva oñekonfirmáma? Sí, oñekonfirmáma. Péa ko ojejapo ikatu hag̃uáicha ojetelevisa, he'i hikuái. Nde, resẽta télepe, Rafa! Nde famósota! Nde, mba'e oñeñandu? Ha ojalá osẽ porãmba. Ojoperáta che hermana Lidia-pe upe oraitépe avei. Aipota osẽ porãmba entéro mba'e. Nde pyapýpe aja. Ajeruréta ndéve peteĩ favor. Aikuaa ndéve ha'eha iñamiga teete. Héẽ, por fin. Rosa, ha'ese ndéve algo. Añandu niko peteĩ mba'e ndetuicháva Juliánare. Péro ha'ete ku noimpresionáiva chupe mba'eve. Ndaikuaái mba'éichapa ajapóta ha'e oma'ẽ hag̃ua cherehe. Rafa, ndéngo ha'e la mejor jugador. Sí, pero upéva ni ndoúi ni ndohói Juliana-pe. Sí, sí, cierto. Juliana siempre idiferente enterovetéagui. Upévare ahayhueterei chupe. Juliánape oimpresiona ojejapórõ álgo ha'e ha'e noha'arõiva. Nantendéi. Ha'e ijespesiál. Chupe ogusta umi ojatrevéa ojapo hag̃ua la oipotáva. Ndogustaiete voi chupe la persóna ojapóva enterove ojapóva. Upévare cheja'o siémpre. Chupe la pelúche ha ha chokoláte umía nokonkistamo'ãi chupe mavéa. Ojejapo va'erã álgo ojejapo va'erã álgo rrealménte oimpresionáva chupe. Ni resérõ ni resérõ kampeón Teniente Sosa ni noimpresionamo'ãi chupe. Sí, aikuaa porã upéva. Enterovéva ovy'a la roime haguére púntape ha roĩ haguére la a un páso rosẽ hag̃ua la kampeón. Péro chupe upéva ndaha'éi mba'eve. Sí, ndoúi ni ndohói chupe. Chupe ointeresa umi ojepy'apýva umi ótrore. Hãi, oikopáma Armando. Armando, jahátama pio. Mba'eteko Rafa, jaikopáma Rosa túandi. Rosa, ere nde túape ani oñembobrúto hína. Sí, Armando. Erekóma la che número. Cualquier cosa che renói. Rosa, eikotevẽrõ algo ke che renói. Katuete areko la che celular che bolsillo-pe. Ani chéne. Reike vove kánchape umi jugadorekuéra ndive, ani chéne erekoneha la nde celular nendive. Areko, areko katuete la che celular. Aikérõ jepe kánchape, katuete, katuete la che celular araha che bolsillo-pe. Jajohecháta. Pejekuida, jaha Rafa. Dale jaha. Adiós Rosa. Ha apensáta la ere va'ekue chéve. Ko'ẽ rire, che ru opu'ã voi porã. Oha'arõ Roberto ha Júliope ha oñondivepa umi ótro cañicultor-kuéra ndive oho la reunionhápe orekótava acopiadores-kuéra ndive. Ha'ete umi soldádo ohótava ñorairõhápe. Upe pyharevépe ahecha tuichavévaicha che rúpe. Péro la présio roofreséva peẽmengo ha'e la ikatúva ore ropaga. Che aikuaa, aikuaárõ che la ropromete hague kuri peẽme peteĩ présio ijyvatevéva peñepyrũva guare kuri peñemitỹ, aikuaárõ che. Péro la situasión okambia ha ore roĩ ovligádo romboguejy vai la présio. Péva la peẽ pekomprende va'erã avei ore. Oréve g̃uarã ha'e peteĩ esfuerzo ndetuicháva roñemitỹ ha roñangareko hag̃ua káda rráma de takuare'ẽ rehe. Péro rojapopa upéva, rokonfiáre pekumplitaha la pene ñe'ẽ. Oréve g̃uarã peteĩ persóna ñe'ẽ ha'e peteĩ dokuméntoicha. Peẽ pevendesérõ ore peteĩ présio ijyvatevévape ndororekomo'ãi ótra opsión. Ha rojoguátamante la takuare'ẽ umi ótro kompañiaguápe. Hikuái ovende ore peteĩ présio okonvenietevéva oréve. Ore ndorojoguáiramo peẽme, peperdepáta la pende producción-kuéra. Perrasonána! Ore ore razonable. Pe precio rome'ẽva ndéve, upéva la rokonsideráva justo ha ha'e la peẽ peje va'ekue oréve roñemitỹ mboyve. Ko'ág̃a roime ko'ápe representante enterove Isla Porãgua. Ha avei oremoirũ ko'ã representante ótro distrito pegua. Mavave ndovendemo'ãi la itakuare'ẽ ndaha'éirõ pe precio ñaĩ va'ekue de acuerdo pe iñepyrũrã. Ha peẽ ndapejoguáirõ oréve, rohekáta mante oñondivepa otro mercado. Compañeros, ñañepyrũ mboyve la ñane entrenamiento ko ha'esemi peẽme peteĩ mba'e. Profesor Tonito ko ome'ẽ chéve permiso añe'ẽ hag̃ua penendive peteĩ mba'e realmente chepreocupávare. Ndaha'éi la ifacilpáva chéve g̃uarã ko ha'eséva peẽme, péro apreferi pepuka cherehe ánte ke peje cherehe che kovardeha. Ha akompartise penendive ko informasión kóva. Pende hermanakuéra, pende tia, pende sy, vecina ningo oho oiko kuri centro de salud-pe ojapoka hag̃ua pe Papanicolau. Mba'e? Eh, bueno, che niko ndaha'éi médico ha upévare añeha'ãta aexplica peẽme che ñe'ẽtépe aja. La Papanicolau niko ha'e peteĩ estudio ojejapokáva umi kuñanguéra oikuaa hag̃ua a tiempo ha omonguera hag̃ua pe cáncer del cuello uterino ha otras infecciones de transmisión sexual. Si, che tia oho kuri péro naporandúi che mba'e estúdiopa ko ojapoka. Pe relación sexual-gui ningo mavéa noñe'ẽiva, ndaha'éiramo ja'e hag̃ua algún vyrorei lo mitã apytépe mba'e. Umi infecciones de transmisión sexual ningo ikatu jaevita jaipurúramo siempre preservativo. Mba'e ere, Rafa? Lo peor ha'e ejapo preservativo-re. Oñemombe'u ndéve o reprováma? Oñemombe'u chéve. Más de cuatrocientas kuñakuéra ñane retãme omano hína cada año ko cáncer ikatúva oje'evita, oñemonguera ha oñekontrola. Upéicharõ diez áñope omano hína 4000 kuñakuéra rupi. Peñeimahinamína, peteĩ infección-gui ikatúva ñamonguera. 4000 kuña diez áñope? Hetáma, Rafa. Ndereexageráipa. Upéva la he'i va'ekue chéve la licenciada Ruth. Ha avei entéro itratamiénto ha'e gratuito, ndojepagái mba'eve ñane retãme. Jahejáta piko la ignorancia ohasa tranquilamente ñande apytépe térã paraguayo mbareteháicha jajokóta chupe. Penemandu'ánte che sy omano hague che arekórõ guare dos áño. Che nakonosejepéi che sýpe. Ko este día añeĩ a punto ñasẽvo campeón, ha che ndaikatumo'ãi aha abrasa peẽicha che sýpe. Ha la iveiveha, che hermana Lidia ha'éva siempre che sýicha, ha siempre omoirũva ñande equipo Teniente Sosa-pe, ndaikatumo'ãi oĩ ñanendie viernes estadio-pe ñanealenta hag̃ua. Avei Roberto ndaikatumo'ãi. Che hermana ojoperátava hína, oreko cáncer del cuello uterino compañeros. Che kyhyje aperdérõ g̃uarã che hermana-pe, ha'éva che sýicha. Nde, lo mitã! Algo jajapo va'erã. Ha ndaha'éi Lidia añónte sino enterovéa kuñanguérare. Peñeimahinamína mba'éicha va'erã pekakuaárõ pende sy'ỹre. Che areko peteĩ idea che irũnguéra. Che aipota pechepytyvõ. Ko viernes ojetelevisáta la ñande partido ha ñanderechapáta enterovéa ñane departamento-pe. Kóva ha'e la che idea. Che túa ha umi kañikultorkuéra oñondivepa okonsegi hikuái la oñepropone va'ekue. Umi acopiadores-kuéra ndorekói otra alternativa ha okumpli la iñe'ẽkuéra, ha opaga pe présio iñepyrũhaitépe he'i va'ekue. Che ru ovy'aiterei ha ikane'õiterei avei. Pe capítulo oúvape, ore Club Teniente Sosa ojapóta algo histórico ko Paraguáipe. Ni Rafa ndaikatumo'ãi oñeimagina ohupytýtava. Jajotopáta pe capítulo oúvape. Ko árape ñag̃uahẽ ko'a peve. Jajotopa jeýta ko emisórape ñahenduve hag̃ua La historia de Juliana, ko jejaporã prevención ha control cáncer del cuello uterino rehegua. Ko tembiapo ohai ha oguerahakuaa Dani González. Ombojojapa Manuel Ayala Apodaca, Magalí Ayala Apodaca ha Leila Ruiz. Oñangareko ipuporãmba hag̃ua Juan Carlos Careaga. Ko tembiapo ojejapopaite Productora Aural Diseño de Sonido-pe. Omoñe'ẽ Juliana-pe, Sandra Flecha. Rafael Ramírez-pe omoñe'ẽ Celso Franco. Rosa-pe omoñe'ẽ Noelia Díaz Arena. Don Antonio, Juliana túape omoñe'ẽ Cristian Olmedo. Ña Pablina-pe omoñe'ẽ Katia García. Ña Florencia-pe omoñe'ẽ Paula Lim Cáceres. Lidia-pe omoñe'ẽ Ruth Ferreira. Roberto-pe omoñe'ẽ Nelson de Santani. Armando-pe omoñe'ẽ Rubén Flecha. Julio-pe omoñe'ẽ Juan Frontela. Omoñe'ẽva umi ambue personaje-kuérape ha'e hína, Irene Altenburger, Fiorella Colmán, Dani González ha Manuel Ayala. Pe mba'epu porãva ysapúpe oñehendúva ha'e hína Norma Ortega rembiapokue. Ko. Ko jejaporã ha'e hína Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social mba'e oñemboguatáva Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo ha Fundación de Religiosos para la Salud rupive ha avei ko emisora jepytyvõ rehe. Néi, jajotopa jey peve.